so sa kurika I pena job tangka pidulo mane bangke bang long ram chot pensi labang so asa kuria men pen posa ke hang atum phan pidulo mane bangke along le chiyor det si labang so sa kuria na aposa pidulo ate rado tuma bangke sa kuria karya tum do onon ke ahok itin pena job aluta pilo ahok lagi conservator of forest ahin pensi labang so alu ke nang klang Karbi Anglong Autonomous Council ki parlo Jasimet Forest Department lapen Land and Revenue a Department long henlo Council midu ke long ki ongnai lapen aron re kanghu tangka ke hang alam ki ke thenai jong si council atum arjap thipulote midu ke long ta akele sido State Central aphan chingki jok plot penta council atum amethang amatsi chepangreng pung un aja kongdu lapen sakuri kave ariso ejang atuma phanta warsai pi un mate chepangreng pon un bangso sai angbong koila sangti arlong henlo chimit me pinpen council midu kelong halapu forest atum kapang krivia jok anarlo forest athengpi borlang pher Nagaland ahoi malom forest atum thengpi kanghu kethu plot ajoksi pini Karbi Anglong along le banga khai a hector along le nangchirai etlo sonsilam ding anat khangar bosti Dimapur kedai alom kedo an athengpi panghu thai ajoinesi pinila puson alam ki keklang nanglo anparta forest department along sakori kipi amen pen lak atangka endunsi aron re mate illegal appointment kipi kanghu pupen chenglok phe e ajo phaga phek kilip asonsi chinglu kung ajok non puta alam ki judun e plengun e detlo lasi bangso puthak Katsa Central Executive Committee Maipu Samson Ingtila pen Lumbajong Constituency Committee Maipu Rajasteron Langpher Constituency Committee President Rovelson Teron General Secretary George Ingti Chelang Rapet pen Bokolia PHE I Bialong Pherangkiamai Phapon Alang litum Kejaya Tengke Forest along Bang Pharoi Sisose illegal appointment kipido Alang lituma phan an Sai pachiklem long nangji kalite atangka chevoy et nangji lapen kacherabdun department atuma phan neponsi prabjin pen exon en nangji pusi katsa atum kehang padupon anparta forest department arlo koila sangti arlong kipuralong documents aron alu ateng pen choklim pensi san nangji hada komatne officer pen chingki pahem sopu avedet nangji puta jongpon pinpur me kedamtang laan aningkan ke lapuson si sangti koila arlong alamki klangkli seta non lamki ke klang rock lake kacherabdun ang kilit oa joksi non head jong lang mili bid officer Renuka Terang Pilapen Manja Central Range ACF Bikram Rong Piatum Council Authority pen sangti alamki so cause notice pidet aphi alang litum aphan council pen puthot transfer orders tame P2C Renuka Terang Piaphan working plan lapen ACF Bikram Rong Piaphan Borpeta along Toy Ponlo Authority pen Kerekdet aphi Stay order Kachewan pulote lake Council atumsi Aron re kachar kanlo Athe kedamtang CEM Pherangke angno kejaido Komatne officer jong si Aron re kanghula pen lamki dokok along Kacherab dundo pulote ingsai ji pusi pangdak pon Nilina tum hoy pen nili ka pangdak dia ba Komane officers jong si kechok si tupok lok. Jong si komane jong si pene kechok si tangka ka chupam pen chenglok. Illegal appointment ki pipen chenglok. Tangka poisa ka chupam jong si tupok lok ne dak ni tum sai. Ni tum tai sai. Tangte CEM la swalam chak ateng pen klemvek poma. Athe alang lita forest EM la pen kilang chari dunangji arpudo. Puta than pon alang litum kaning jialam arju iksena je ICF rongpi asangho lapen sangpi Renuka Terang pi atung phan against the body all Karbi Anglong officers la person corrupted officer atung phan akang sai yong si la person RDP paid pulutang te council pen order PA pen apista me la person nang tum order ateng pen rule and ateng jong si follow the data lutin phanta la person aku alam kaciru itu kela tu non mat la tu fit pulutan te la bangke
government mate government employee tum government officer tum Karbi Anglong, especially Karbi Anglong. Karbi Anglong la puson si council fan aman pipide jima pusini tumatha. La sela tum fan order teng pelang tum kona madam. Adim mangana tum chidam vek na pokok. La per hadak pen la pi alang itum ciklo jon lia pi pen mang tuju la bangci delo sutame order is that pe ma dam de pin adima tong chini dam lu le pin pen tuma ko da kidu pi da bangke. La bangke council atum pini tuma pu bangke yong sekali dat putte la bang ma thame milo he. Ate pi pon ma pulutan te alang itum ta inquiry pemi si la hai order toki chini pemi si background kopi do ma kopi ko son lo ma ko na chini lor si ke tok tang le lo posi nela si api men bangke nitum ta bole lo ba padu ko lo po bang abang pulutan la bangke council lo ma si arjuni me alam lo lage bahani officer tum lege chok che di lo tum ta ron lo si order si tami chihan ko lage ke chihan nang ya ron ta do bon si tami un i pini bang ne lake council atum lo council authority kumama header lo authority person forest department atum PCCF setame ada power nangko ko alang ni panda juna ko pen actually ke council posi council tumbangala bangke lang pemina ko kali lipote alang itu gov employee under council along itu 30 department along ta officer tum ala poson si ani mate council phan ka pheri kran ko ge lasi aron na teng ko te la bangke toy vek si alang tum aron ta kroinang ko thela ke government employee pina Karbi Anglong long si chiklem ekji ba da nona te kodama ke 2 din si chidulong vek na lang kulote lada especially ko pini interest tuma pon velo arlong aron re pen arlong ke pon lahai mafia an lapen illegal transportation prabjing pen jong si council authority ja ko ngdo atum chief executive member CM alang li tum kami lang pe mi le putang te kan ta Karbi Anglong ke ahumpoti kavelo lapen sampridang si kheklong bom la son da taxi nili tumba chuning ria bangke ing tom nang ko aron ben klemon midu ji pelongon Karbi Anglong along unemployed youth atum do pi lasi lahai tum phat awar sai people no kali le putang te nona te kan huwa tum aron ben si klem jarong le putang te non ko ke thurmi atum tame la si thelong rong lo kang hu kang hi ji apha mafia ke claim ji apha gunda ni ta mi claim phang si charli dum rong lo ate aron pen ju claim ta aron pen ji claim to phang ke claim ju un ke mane ja kompen non su tame nang tum arju tame CM apha ni tum adai pipe bon su tame je kang hu kang hi atum da mis utilize je alam tum amen en pen ke claim bom ke dam bom atum do non ta me nili tum son ahot pe nili tum ta arju do lagi kagos aveja ve ko son ke claim o lagi CM santi hum ve joine ke CM ni santi pupunot pule CM ke order dipe lagi anong musiki jo mane arlong ponpo lagi CM arlong kagos ave ko son lo CM he kusita me son aron gali bola ke CM han tingino CM arlong ni hum kan hu phan ke CM order dipe lasi kijumana bangke nili tuntamon ki bangke CM aphan amen ke pajuno anong lo ki jojo lasi nili tum kachuning ria bangke kachuning kantu bangke jitu authority a department to pula authority department aphan itum complain pilo bonta pini arnian sitame laposan hokpe kan sai long nela lapen no ante inside pon avela lasi lapuson amen enpensi along non ilitung ke mek lan lo kala ke pacubaya talipin lo ilitung silveta along arijab abangke run hub lo ton atu lang roi pen kon ma disen lo nengi tapi wide sensoria jo ke mining on e pute lada ke aron teng pute lang tu aron lapen a ek arul amokha a section mokhan forest department tum sia so section bilo forest tum mamasi lapuson ke punang ji aron mining aron ta alang tum long se aron dolo ta aron chini lo ta me no na bangke alang tum aron chini lo officer tum se aron ki sikar kan lo ini tum intonmat bupi ta me kachington pothe a hormusi ka betang lo tan ke alang tum aron ki charkan kumaro officer tum charkan kumaro alang tum kaching sai lasi nili tum mahin be pu bangke Karbi Anglong long dak poli
atok anu is besa long sitame labang so abeha labang so bepa thengpi kan hu arong re thengpi ke rot lapen arong re pen la haki phur ke pon ke wan lik pik hangyang lo la si chi hung rong lo riso yang long sitame ke jari ke dotang tum tame sai yogi bore war sai ka be pen kan hu la hak aduk kadukai ke lo la already lapen je forest department atun jilang si prabjin pen chingwa ching sai si arong na teng pen ki peklem ya pansi ini tu himen tuning report la pen isi bang ke rat phan isi war sai ki ponanji forest department la pen council tumta nang locality atuma phan sitame nang tu permit ki piuna ja ko bang ke chitho nei anu ke na bang khotun ke mohor chulong e mohor aphan ke atum alak la pen akrol ar di pinang ko lapen ningkan po trok sia phanselang tum dat nangko lesi kado ka ve abang photo mangke mohol ke long ek mohol ta ong ase mohol ke long atum si mohol a men pen hormu ave ko mohol atum ke long atum si along ka prek reserve along lapen wildlife sanctuary jo lapen kagos ave pen alang tum si claim bare la pulu putan te rada tum goreng war sai ka ve atum kopilo dakireng dunala last council atum la pen authority department atum PCCF ahin la pen therefore atum la pen res atum sitame la bang ke pa job dunangi je rat atum phanta isi war sai ponangi mane hem ke chukimji omane contract long atum ke mohola long an bang ke lang tum da la si permit sitame PPNC revenue bang ke council long le nan ko nona bang ke permit dalam tumbon cek penjok permit atum long le ko penjok kan hu pe lo la bang so kan hu pensi ho hu pi agency revenue ta long le dat lo la bang so le kilometer ko mar lo forest department atum officer atum mama alang le tumba bang ke agari ne dun po kagos avedat kenang tu ihum benan tangka pinangi forest atum tangka jon po jom sinang ki chok chikine puta ameni bang si close nang ko mati illegal mining illegal ki por bom adim se nang tum cross check nahi nang tum se akagos ki pipe tangde tante ke chupo na tum na pe lo kagos ke lo mala lasi ki chok chi bang ke rat atum bang si adai en warare nili te pe chu manangi kagos ka vi ko na pe si kagos ka vi de men pe ki pipe de jok se kagos ave de forest along bang haro atum illegal appointment alu pa chi ot kre ama asa puri bang claim long le dat lo appointment alo typical atum 29 June 2021 pining ke 2022 ki ju thupo achi pro bonta dabang so appointment alo chot kra tu no hota sapuri adim aklong chilong le dat lo ador maha anong nam ke long ji akibang aphilo jito lang tum adim aklong da chilong un thai de lo appointment alo chot kra appointment a lo aki joy pilo poson de lata pudun thai ve bon ta bang so appointment a lo a men pen alang tum rat along alak alang tum kirum nili tum long lok si non ba kharo isine do labang so alu nangele je appointment a lo xerox a copy na pikre lo alang tum evidence lake nili tum along do lai lo nang tum lang ta me apprend nili tum lang so alam pulo la si ke chok kia bang potama response enra nang itu aron re pen kiduk dan arat tumalong atangka ka chumosoi tangka prabjin pen chimoi serano kali liputan te nang itu labang so sakuria bang pachi claim long no ni le tum lang to bang ke tapia bang ke ate rata tum la so na lo mane bang ke achai nong ke chi orsi labang so sakurika i pen jo tangka pidulo mane bang ke bang long ram chot pensi labang so asa kuria men pen posa ke hang atum phan pidun lo mane bang ke along le chi yor det si labang so asa kuria na aposa pidun lo ate rada tum bang ke sa kuria kari atum do onon ke ahok ke tin pen jo alo ta pilo ahok lage conservator of forest ahin pensi labang so alu ke nang klang lasido lasi apora hut nitum officer men sitame pangdak nang koki lapen ladak involvement ko mama ke dota itum parnu nang koki bon sitame labang so alam ateng benili tum
Chief Conservator of Forest Aphan itum labang so complain alo nang balelo alang itum correspondent tengkulo te alang itum non chief inquiry populo lapen labang so situation dame council lo itum place lo la se council secretary lapen ake hai council lo ake hoy alang itum labang so alama bang chingbai si je agitation lang tum bang solution kewa andi phan chingbai bom lo po lamang si adulong lo bon sitame labang so bang ke ciwai chot kali alang itu maphan jitu kacumusoe te involvement officer or involvement ado dom ha prabjin pet inside nangko athe bang adim ke jongsi lapuson dong lopote bang ke chingsai si police tum pa arrest bonda karbiang long lo make lapuson claim jo da bang abang ke dilitum thek long nei lai so respondency rada phana po ana mulu ke so nangi lang pinang nangi lapen kiduk det arada tum ko an maning ke thea tengpen alu ch or pre tum an ke nang le tum ajat kon sitame alang tum pachong dat tum long je pham war sai pi por vek nang gi pusi ni tum song hin mang alang tum ham so dak pen kachuning ri pi do na bang ke chok che bang khu yong si klang lo ne dong lo lo tang te la ke ile tum kang sai nang ni la ke aron lo alang le tum department lo ma se section ke chok officer atum gazetted officer atum aron re pen ke claim lo puro tante ekoson lo IPC along a section da dolo la pen alang itum a forest department lo mata alang itum a section dolo je alang tum penalty bang la se alang so aron eke alang tum ta ki tok tan do ko po se alang tum aron char kanpet po se aron kar kanpet je phana bang ke jitu forest department along a in charge ayem punon ba CM ake hai alang limat ari deng doko positame labang ke rat aphan langsi amuka officer inut amahang ke lang kandidat pen bahini amahang ke lang kandidat pen rat atuma phan se lang ditung kam claim because rat mahang ke lang pen rat tuma ja kong pen alang li claim si alang li tum hanga ron teng pen inside na kokko alang tum chok chilo protang te alang tuma section na teng pen adai sitame ki pinangyarong sidoko ko adai da pinangkoko lapen aron lang tuma egalong jong si jele da na itame aron teng pe lang tum han inside nang kokko la sinili tuma hin pe gipo bangke jong si karbiang long tame ka pachilarti lang leputan ke rada phan kam ke claim piji ko si CM ake hai bangke pulo lapen organization hamphang song phan an tame non labang so 2022 BJP government new governing body alang tum kan change our vote press meet iponlo rada phan pa thepon lapen ham phang song do ana phan ta melang lila puson si khan pachini pere pon jong si mane ke chok ke bang do le putang te authority department apa complain nang tum written complain nang pinon netum authority a department authority person do opposite netum authority ateng pen netum lam tum phan inside po ke chok ke bang officer tame long ko putang te ni tum inside ko asa puris tame khan ko jail sita me ben ko pulang le tum alang li lam the ka chi chak tang lu la sa alang li lam the alang li lam chak ne lam cham tlang cho ji ma man te a hok pet ke tem ji ma la bang apora hot bang si tum lam nang ko akhirada nu la pen organization la tum an ham phang som phan an tame ke pachini me do alang la sini le tum mang ke illegal aputha non la illegal mining puthak la pen illegal appointment puthak tame written complaint silang tukan PPG la puson thak non bang bahani officer jong si la puson ki chok ke along ang plan dak putan te amen plan dak putan te alang tu ko tai non ko